Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt akini Bedma, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi iḥricen akki i d-tettwalim dakini, le sommaire akini, ad d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer ara yuraren ass-akini akked le Burkina Faso, ad d-nawi ɣef yiwet n tseqqamut i d-yerzan ar dakini ɣer unnar umenzu n novembre akken ad twali lḥala-ines uqbel ad d-tefk lamer-ines la CAF bac ad turar la JSK deg-s, ladɣa timlilit tuɣalin nettat akk d terbaɛt Léopards. Ad d-nawi ɣef tiɣri i tikkelt nniḍen n Mass Yazid Yarican, aselway n la JSK, d ttawil n uɣmis n compétition, anda i d-iger tiɣri i tikkelt nniḍen bac ddewla ad tɛiwen la JSK, axaṭer tettmettil-itt di tmura n Tefriqt. Ad d-nawi diɣenni ɣef aheggi n terbaɛt n la JSK i temlilit ara d-yilin dakini deg unnar umenzu n novembre, nettat akk d terbaɛt n Larebɛa. Akken ad d-nawi ɣef ugeffur i d-yuɣalen, aṭas ugeffur i yewten, llan imekwan ɣerqen deg waman, akka am Draɛ Ben Xedda, akka am yiwen ubrid dakini deg At Ɛisa Mimun. Ad d-nawi diɣenni ɣef udfel i d-yeɣlin di tama n Bgayet, di tamiwin ɛlayen, bien sûr, teffeɣ-d une image deg At Wertilan, Bgayet, Sṭif, At Wertilan di tama n Sṭif. Ad d-nawi diɣenni ɣef l'environnement diri-t di kra imekwan di tlemmast n tɣiwant n Buzgan, ttṣawer i d-iffɣen di internet. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi takkit ɣef wayakini tameddit akini. Bɣiɣ ad d-xedmeɣ akkagi srid akini tura, anda tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, wa wen-id-nsel, ad d-inim ɣef akkit, ɣef iḥricen akini i d-heggaɣ i wass-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nebdut kan ihi s terbaɛt taɣelnawt, ass-akini ara yuraren nettat akked Burkina Faso, d yiwet n temlilit tis setta n le groupe A, donc ad d-tili ɣef 5-yakini n tmeddit, bla ccek ad neqqim ad tt-nwali temlilit akini, d'ailleurs d ayfi i bɣiɣ ad xedmeɣ akka srid akini tura, bac mbeɛd ad nesɛu lweqt ad d-nawi ɣef temlilit, d acu ara d-yilin, ad tt-id-nwali, u diɣenni kunwi mebla ccek diɣenni lketra deg-wen ad walin timlilit akini. Ttṣawer akini kan d-iffɣen di internet akka d-tettwalim, anda mɛa ṣṣbeḥ, xas akken yella ugeffur, aṭas n wid i ḥemmlen tarbaɛt n tmurt, bien sûr, ḥemmlen-tt akkit, Izdariyen, rzan, wwin-d les tickets, uɣen-ten-id déjà, c'est à guichet fermé akken qqaren, wagi d akeččum kan ɣer les tribunes bac ad nezhen timlilit akini. Donc voilà d acu i d-yellan ass-akini, ttṣewwira-yakini twekked-d belli ḥemmlen tarbaɛt taɣelnawt, ḥemmlen-tt aṭas Yizdayriyen, ladɣa imi trebbeḥ, donc akka tettwalim di ttṣewwira-yakini nniḍen diɣenni i d-iffɣen, Yeččur le stade déjà, enfin, yeččur, 14 000 i iskecmen ɣer, bac ad walin timlilit akini, anda, bien sûr, Ǧamal Belmadi ihegga-d, amek i s-qqaren, surfet-iyi, bɣiɣ ad d-qelbeɣ kra les photos. Ɛerqent-iyi, non, xaṭi, ata dagini. Donc, 11-12, Belmadi, normalement, ass-akini, rzan-d, amek i s-qqaren, les Burkinabés i yebɣan ad qelqen cwiya Lezzayer. Nnan-ak azal n 88, une délégation de 88 personnes i d-yerzan ɣer dakini, ɣer temlilit akini, u ddant-d même tiseḥḥarin waqila, ddant-d bac ad xedment les gris-gris, u ad xedment les invocations-nsent, et cetera, et cetera. Donc, voilà, ilaq lemḥadra. Timlilit ad d-tili donc ɣef 5 n tmeddit, bla ccek ad d-tɛeddi tilivizyuwat n Lezzayer, ma ulac akk ad d-tɛeddi snat, tinna nationale plus akk tin n Cababiya, neɣ amek i s-qqaren, la jeunesse, voilà, de la chaîne i ara d-tɛeddi normalement temlilit akini. Nettkemmil. Tura ad nuɣal ɣer dakini, ɣer Tizi Wezzu, ladɣa ɣer yiwet tirza i d-texdem yiwet tesqamut neɣ une commission d'homologation des stades yettwalin donc les stades, terza-d iḍelli ɣer dakini, ɣer Tizi Wezzu, akka d-tettwalim dakini. Mlalen-d d yimḍebbren n la JSK, amezwaru i d-tettwalim rrif n Ɛebdelkrim Medwar, tessnem-t, wakini président de la LFP. Donc, yettbin-d akini Mass Ɛmer, d yiwen imḍebber n teɣlift ilemẓiyen d wadal, nutni d-yerzan akked Medwar, akked wiyaḍ nniḍen, rzan bac ad walin lḥala n unnar dakini, annar umenzu n novembre, anda, bien sûr, la JSK teḍmeɛ, bien sûr, ad turar deg-s gar-aneɣ kra, le 2 décembre normalement, d timlilit tuɣalin n la JSK akk d terbaɛt n Leopards n Swaziland. Donc, rzan-d ad walin, xaṭer la CAF texdem-d des règles bac pour recevoir dakini di Tizi Wezzu. Ruḥen-d ad walin, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen, nnan-d belli ufan quelques réserves, ilaq ad tent-xedmen, ad tent-refden, lever les réserves, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, ilaq ad ṣellḥen kra n leḥwayeǧ bac akken ad tesɛu l'occasion la JSK bac elle va recevoir dakini. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Rzan mačči kan ɣer unnar umenzu n novembre, rzan diɣenni ɣer isensiyen, des hôtels, akkagi, capable ad testeqbel ɣur-sen terbaɛt n la JSK, ad d-nini kan isensiyen n Baylek, ɣelqen merra, mačči ɣelqen, ttɛawaden lebni-nsen, acḥal n lesnin-agi ugin ad faken, mazal ugin ad faken, imahat d aɣbel mačči kan i la JSK, d aɣbel i lwilaya merra, i le tourisme di lwilaya n Tizi Uzzu, ama d Ɛemrawa, ama d Lalla Xdiǧa, waqila qrib ad ifak, ama d wiyaḍ nniḍen dakini di Tizi Uzzu, ttɛawaden-as lxedma, mazal ugin ad faken. Donc, d aɣbel, bien sûr, anda, pour recevoir dakini, akken teẓram, la CAF, il exige le haut standing pour les joueurs, pour les arbitres, d wid yetteddun yid-sen. Donc, voilà, walan akk ayakini, tura nutni ad xedmen ṛṛabul-nsen, ad ceyyɛen la CAF, umbeɛd dinna la CAF, nutni ara d-yerren ṛṛay. Est-ce que la JSK elle va recevoir dagi, neɣ ad texẓer amkan nniḍen anda elle va recevoir tirebbuyaɛ nniḍen n teqbuct Tefriqt, akini, la Coupe de la CAF, ideg i tettiki, akken teẓram, donc la JSK ad turar nettat akked Leopards, tarbaɛt n Leopards tmurt n Eswatini, ass n 28 akini, ass n lḥedd 28 novembre. Le retour, donc, voilà, le retour le 5 décembre normalement, ara d-yili wayakini. Tarbaɛt Royal Leopards, Swaziland, Eswatini, qqaren-as tamurt-agi zik Swaziland, donc d tarbaɛt i d-innulfan deg useggas 1984. Voilà. Donc, voilà d acu i d-yellan di temsalt-akini. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil. Neqqim kan dima di lḥala n la JSK, d acu lḥala n tedrimt-ines? Ɛla ḥsab ass-akini ayen i d-yewwi Yazid Yarican i tikkelt nniḍen, iger-d tiɣri bac akkenni ddula ilaq ula d nettat, ula d la JSK ad tesɛu takebbanit ara tt-iɛiwnen, akka am tkebbaniyin nniḍen, am takebbanit am tid yettɛawanen Lmuludiya akked tiyaḍ. Ad nwali kan dakini di Compétition, d acu i d-yekteb Compétition ass-akini. C'est un entretien nniḍen i d-yexdem Mass Yazid Yarican. Les pouvoirs publics doivent aider la JSK, akka t-id-tettwalim dakini. Donc, iger-d tiɣri anda i d-yenna wayen i d-yewwi akkit di l'entretien-akini, yenna-d: ce n'est pas normal que quatre clubs ont des sociétés nationales et les autres non. Yenna-d: ce n'est pas comme ça que notre football va évoluer. Yenna-d: on espère que le match face au RCA se jouera en présence de notre public. Akka ad nuɣal ɣur-s. Voilà, il suffit de, ad nuɣal ɣef temsalt-akini, yewwi-d awal nniḍen, donc mačči ɣef wayakini kan, Mass Yarican, yewwi-d ɣef, axaṭer yeffeɣ-d lehdur, waqila imahat ur ḥeddren ara les supporters deg unnar umenzu n novembre, timlilit akini n RC 4, ɛla ḥsab Yarican, yenna-d, nekni nebɣa ad imferǧen n la JSK, mada bina ad ḥeḍren timlilit akini, akken d-ḥeddren akkit les supporters di les stades nniḍen n tmurt, ḥaca, acu ḥaca nekni, u diɣenni di Lezzayer waqila diɣenni tesɛa, yella weɣbel akini. Yenna-d ce qui est valable dans les autres stades est valable à Tizi Ouzou. Hata akka i t-id-iwala, i t-id-yuqem dagi, ẓriɣ ma ttminawen-id. Voilà. D acu nniḍen? Yenna-d diɣenni, il suffit d'un pass sanitaire pour qu'un supporter succède au gradin. Yenna-d win yellan vacciné, ulac aɣbel fell-as. Yewwi-d awal ɣef uselway aqdim n la JSK, Mass Crif Mellal, yenna-d am wakken yefḍeḥ-d iman-is, imi d-yenna ɣef les créances i tesɛa la JSK, azal n 30 melyar, yenna, meɛna ur d-yenni ara anti tikini. Yenna-d takini, c'est la preuve belli ur d-llant ara les passations de consignes, ɣef wayakini aql-aɣ nleḥḥu kan akka dans le flou. Voilà d acu i t-id-yenna. Donc, pour le moment, ayen yeɛnan akeččum ɣer unnar i yimferǧen, mazal ur d-yeffeɣ ara officiellement ma yella teqbel lwilaya lwali ma iserreḥ neɣ xaṭi. Meɛna yella-d lehdur ɣef wayakini, d ayen i fi mahat i d-yewwi Yazid Yarican. Axaṭer diɣenni tamsalt ukeččum ɣer unnar mačči kan d tamsalt n lḥala n tezmert d waṭṭan akin Covid kan, lḥala surtout di la JSK anda les supporters ils sont divisés, ad yili tesɛa d aɣbel nniḍen, balak ad yili un danger quelconque, ma yella mlalen les supporters opposés, donc, d ayakini, u leḥwayeǧ akini, yiwen ad as-yexdem leḥsab uqbel ad d-yeḍru akka ḥaǧa. Lḥaṣun, timsal am takini d wid yesselḥayen timsal n public, n baylek, d nutni yeẓran xir-nneɣ, ma yeffeɣ-d kra, nekni ad ken-id-nxebber, bien sûr, sans problème, ad d-nawi fell-as. Nettkemmil. Tura nɛeddi-t ɣer terbaɛt directement n JSK, attan tettheggi deg unnar umenzu n novembre, txeddem leqdic-ines ddaw leɛnaya n Ɛmer Swayeḥ, asleɣmay ajdid i d-iwwḍen, tura akkagi yesɛa une bonne idée ɣef terbaɛt n la JSK. Donc, timlilit i d-iteddun gar la JSK akked RC 4, donc ad d-tili ass n 19 akini, ass n 19, donc ass n lǧemɛa, 19 novembre, ɣef 5 tmeddit. Mebla ccek, tarbaɛt ara d-yikin d tin irebḥen akkenni contre Bni Dwala, smektaɣ kan ismawen n wid i d-yekkan i temlilit-nni i terbeḥ la JSK contre Bni Dwala 5 yiswiyen ɣer ulac, Remḍan, Geṭṭal, Bensassi, Ṭalaḥ, Cixi, Uqasi, Muǧib, Bumecra, Ḥerrag, Ben Saḥa, Mwaki, Geṭṭal, Muǧib, Mwaki, Maliki Ṭaleḥ, sin iberdan, ah, wikini d wid i d-yewwin les buts, ah, wid i d-yewwin les buts, Geṭṭal, Mujib, Mwaki, Ṭaleḥ akked Mwaki, une deuxième fois, deuxième but diɣenni ines, à la 84e minute. Voilà. Yezmer lḥal d takini, yezmer lḥal d tarbaɛt nniḍen i yuraren contre, donc, contre CRBTO, irebḥen sin yiswiyen ɣer ulac, xaṭer ula d tinna ad turar contre Léopards. Est-ce que ad reyḥen, xaṭer xedmen long voyage, neɣ ad uraren? Ur neẓri ara d acu le choix ara yexdem Mass Wayeḥ. C'est un problème. Est-ce que ad reyḥen wid ara iruḥen ɣer Swaziland, neɣ ad ten-yessurar contre l'RC4 bac ad sɛun des mécanismes? Ur neẓri ara. Pour le moment, yeffeɣ-d kan belli la JSK attan tettheggi, donc, tettheggi i temlilit-akini. Bien sûr, ad texdem tin yebɣun turar di trebbuyaɛ-akini, bla ccek, ad texdem lmejhud-is bac ad terbeḥ timlilit-akini. Donc, d aya kan i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat ɣef temsalt-akini. Nettkemmil. Tura ad nuɣal ɣer lḥala n tegnawt. Lḥala n tegnawt, yewwet ugeffur s waṭas, d ayen i d-yewwin iɣeblan d imeqqranen deg aṭas n tamiwin, am lḥala i nwala di Draɛ Ben Xedda, akka am takini, tteswira-yakini i d-tettwalim di Draɛ Ben Xedda. Vraiment, qwan waman ugellen di les cités-yakini, d ayen i yeǧǧan, bien sûr, d aɣbel ameqqran, voilà. Nniɣ-as kan ad d-ssaliɣ les photos nniḍen, akka am takini, diɣenni. Draɛ Ben Xedda toujours. 13, atta takini diɣenni. Surfet-iyi kan. Voilà, Draɛ Ben Xedda, ass-akini, ttṣawra-kini n Draɛ Ben Xedda, yewwet ugeffur, mačči d kra. Voilà, voilà. Voilà. Ta lḥala, imi yewwet ugeffur, igellen waman. D acu kan, llan imekwan nniḍen anda, akka am tteswira-yagi ara d-nwali, tama Ugemmun, surfet-iyi, ha-tt-a, Agemmun neɣ At Ɛisi deg At Wertilan di Sṭif. Muqlet kan, yecbeḥ ddeɛwa, d adfel dihina, d ayen icebḥen s waṭas. Voilà d acu i nezmer kan ad d-nini ɣef temsalt-akini. Voilà. Ad nuɣal ɣer ar dakini ɣer Tizi Wezzu. Ad nuɣal ɣer Tizi Wezzu, anda ad nkemmel tikkelt nniḍen ɣef lḥala n twennaḍt. Lḥala n twennaḍt, akka am ttṣawra akini i d-yeffɣen di Buzgan. Buzgan yefka-tent-id, iparṭaji-tent-id Mass Ḥanuti. Donc, surfet-iyi ad ssaliɣ, muqlet kan acḥal yettḍeggiren daki, xas pourtant c'est une décharge interdite i d-yekteb dinna, meɛna ruḥ keččini, in-as i yiwen ur ttḍeggir ara. Muqlet kan iḍeggren lewsex deg umkan akini, c'est malheureux akkagi, c'est malheureux. Voilà. D waki kan i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-agi, amer d lebɣi ad ttḥadaren yimdanen, ur ttḍeggiren ara kan akka, ur ttḍeggiren ara lewsex di kul amkan. Voilà. Voilà, nniɣ-as kan ma nezmer ad awen-id-nesɛeddi une vidéo i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Wezzu ass-akini ɣef waman i d-yewten s waṭas, akka i tettwalim, surfet-iyi. Voilà. Muqlet kan acḥal abrid yeqqel d asif neɣ d iɣẓer, d iɣẓer neɣ d asif i yeqqel ṣṣbeḥ akini i d-tessufeɣ ttṣawra akini ṛṛadyu n Tizi Wezzu, di tama-agi n At Ɛisa Mimun, voilà, waki yecba-d Rebbi d abrid yettalin ar Uqawej, yuɣal d iɣẓer, d iɣẓer complètement, akka i d-tettwalim. Muqel kan, muqlet kan acḥal yewqem, voilà. Muqlet, vraiment, tiswiɛin ad txelɛeḍ imi ara twaliḍ akkagi, imagine yiwen ad d-iruḥ s tkeṛṛust neɣ, umbeɛd ad d-yemlil akkagi iɣẓer, iɣẓer ad d-yeɣli fell-as, akka d-tettwalim dakini. D aman s waṭas, d lɛali, ɛla kulli ḥal aman d ayen lɛali, ad d-terr ageffur, ad d-yerr, amek i s-qqaren, ṛṛuḥ i tmurt, d lɛali, c'est une bonne chose, voilà, akka tettwalim dakini, di ttṣawra-kini, voilà, i d-iffɣen ṣṣbeḥ-akini, nwala-ten di la page Facebook, di la page Facebook n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Nutni i d-yewwin ttṣawra-kini, akka d-tettwalim, mačči d kra. Voilà. Ass-nni akka, semḥet-iyi ma yella wwiɣ-tent-id ttṣawra-kini, c'est dans l'intérêt général, ulac fell-as. On n'est pas en concurrence, donc ulac fell-as normalement. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, akkagi, di tṣebḥit-akini. Mazal ad nuɣal tameddit-akini ɣef leqdicat, ɣef wayen nniḍen, ad wen-id-nexdem un vrai journal, ad d-yuɣal akkit ɣef wayen i d-newwi d wayen i d-itteddun, ladɣa tarbaɛt taɣelnawt ara yuraren ass-akini dihina, di Mustapha Tchaker, donc les martyrs Mustapha Tchaker, neɣ Ccahid Mustapha Tchaker di Blida. tmurt, di temdint n Blida, rrif n Lezzayer, din yella unnar lɛali, yeqwa aṭas lehdur yeqwan ɣef Burkina Faso, ccetkayen ɣef kul ḥaǧa. 88 imdanen i d-yeddan yid-sen, la délégation, c'est une forte délégation, ccetkayen, ffɣen-d kra lexbar, ccetkayen ɣef lmakla, ccetkayen ɣef kul ḥaǧa, ccetkayen ula ɣef ugeffur imi d-yewwet lweqt ideg ttunṭrinin, nnan-as c'est pas normal. Voilà, d acu kan i nezmer ad t-id-nini. Tura ad ken-ǧǧeɣ ciṭuḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal s ttawil n Viber, asawaḍ, bien sûr, ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, atan le Viber est ouvert.